stabil gitu. Woi, anak terbang, anak isbang, kalau lagi baik, no, ya nak. Aku yang kan ada budak tuh takut kah mainnya, jadi dia sampai yang ini. Kalau yang maju Gimana Was cuaca hari ini Was? Nah, seperti inilah kita menghadapi hari kalangan. Ya namanya kalangan di Talang Keramat, suasana sore terus yang belanja. Tidak pernah jam 2, jam 1 ya, tapi kita remah cuaca tidak bagus. Iya ya. Terima kasih Was. Oke.